Waimaw kaw dap jung nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkalaya 58 dap ni gaw mung mare masha ni nga ai mare kahtawng de, sanat laknak kaba si ni, shana shagu hkrum mara gap bang ai majaw, labang kahtawng hte makau grup yin mare kahtawng masum na, mung mare masha nkau gaw Waimaw mare kaba de hprawng koi yen nga ra ai lam chye lu ai. Ndai zawn hprawng koi yen ra ai lam gaw, laban bat mi jan na wa sai hte, ya na zawn hprawng koi yen nga ai lam hte seng na mung, Waimaw ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Koi yen taw ngu shana sha rai nga, lawp naw gaw nang 58 hpyen dap ni, shana hkan shanhte majoi shanhte gap ai mare hkan grai hkra wa lam hte shanhte hkrit nna, lawp naw gaw nang ma ni hte dinggai ni, shanhte ni shana sha sa yup ai rai, naw jahpawt bai wa mat na, shana bai sa yup ai hku na, bat mi dang gaw rai sai, mating dang baw hka kum ni re, labang law e, labang grau law e. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw mare kata hkrum mara shana shagu laknak kaba gap bang nga ai majaw, mare masha ni a dum nta ni htenza hkrum ai lam law wa ai hte, dusat yam nga ni du hkra si sum ai lam ni mung nga wa ai re. Lai wa sai July shata 29 ya shana, Waimaw Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkalaya 58 dap ni htim gasat hkrum ai kaw nna shana shagu hkrum mara, sanat laknak kaba ni gap nga ai majaw, labang kahtawng hte makau grup yin mare kahtawng hkan na, mare masha marai 100 jan gaw, Waimaw mare kaba de shana shagu hprawng koi yen nga ai lam, shi sawk munja tang madun da ai.